Salut! Je vous écoute. Il va me falloir 400 nuggets, 43 kilos au fiche et 37 coca. Et ton trou de balle, c'est les eaux usées à ce niveau-là. Et t'as de la chance, aujourd'hui, je suis en jet. Mais de quel jet tu me parles? Tu bouffes comme 4 gorilles. J'ai l'impression de discuter avec complexe. C'est aussi vilain que Piaf à bec. De quoi tu me parles? Tiens, comment on fait si le client c'est un Range Rover humain? Il a une super cool. En plus, il est blacklisté dans tous les drives de France, je te parle. Je suis désolé, mais le service client, il est pas top ici. Tu veux pas fermer son placard, ton pote? Écoute, moi ce que je peux te proposer, c'est que tu ailles te faire un Pokéball chez les bouffeurs de graines. Envoie un petit bras pour moi. Allez, casse-toi. Avec ta fausse bagnole, là, tu vois pas qu'elle en peut plus. Les suspensions, elles font du gainage toute la journée, là. Tu roules sur les jantes.